Dada, curfew to 9 ne 9:30? 9:30. 9:30 no? Acha. 9:30 pu curfew do amatsi netum chiten te amat padet chalo. Seta non abang ke apor te. Good morning, guys. So welcome back to another vlog. Lasi pini abang ke Nagaon damra pu ya, jirpo pen. Jui romrom lo, kam do chat, ne abang beta ave ya, jirpo abang kam do chat. Lasi Nagaon pale lang. Non abang ke Tumpreng si do yo, jirpo aphan inghong koklo, ahem adung. Par non, dak pen barpo. Car ta ke ter thu ya, ta lapu lo dampo Nagaon ta. Champor lo ya. Ingpen gari arlo ko ma soni dolang batumi. Oh, jirpo ama sila. Jadi kan bo arlo si dolang. Dak pen bar bar lo ya, ama ta jangthu thai. Jangthu thai bonchom. Hol dada. Net lo. Dak pen asapso lele chai nang na, amatsi Hojai an aphan jangthu dak pen 1 liter thai ponchom lo, anke dak lerok petrol pump along thai ponpo. The dak petrol pump ave mati. Amatsi siksak hoi. Ha. Petrol ke pini abang ke 85.61 suli bomlo per liter. Nang bat bomlo. Parni simolong thai 82 something, 82 ne 83 chiten detlo, non abang ako 85 an detlo. Lasi cholo ni Modi ji aphan. Nagaon aphan dam kedampo pulo, amat ta Bokolia along ta kam nangklang rok menmen. Amat non abang ya, Bokolia abang nangkok le. Non abang Bokolia si do, Bokolia pen arong arlo yo, arong amen ne chine. Dak si vanglo yo. Non abang dak ako kam tangthu dak si dak pen si ako Nagaon damthupo pulo. Si der der hoi bon abin ya. Yes, mo pen ya, Bokolia nanglelo, anke non abang ke kam hai patang thailo, anke non abang netum pada pen ne abang breakfast kuri lang, amat non abang ke breakfast abang kuridetlo muthe, lunch abang kurilo, anke lunch abang non abang dak Line Dhaba, kopine Jirsong pune pine Bokolia asapso la main market pen asap nangparchet. Ladak abang si netum lunch kurilo, non abang ke lunch kuri tang thai jat thailo. Jirpo dun ta do dak Bokolia pen. Latum nangtum theklong pu thai. Latum lo. Lasi non abang ne pen latum abang nangdundelo. Non abang ne pen hala jirpo abang non abang netum dak pen ako Nagaon damthulang. Nagaon pen si ako mo hem dampo. Nang singgi thu bom na. Kedam lo bang ke. Non abang Nagaon si dolo yo, apor ke something like 7:10. Lasi mo pen Nagaon vanglo, amat netum ini ke jirpo pen official work pensi vang, amat ta official work ke un-edetlo, athe pini holiday purilo, amat office abang ponche. Seta kam abang ke chun he, chunche pupe. Lasi non abang kam chun-et, non abang ke hala apong pen Tasty Corner pulo di. Acha, Tasty Corner along pen ok chupon. Amat ok ponlo, non abang gari arlo si dolo, anke non abang ke hem dampo. So, kothang light on na. So, non abang ke Nagaon pen vangbomlo yo. Kothiatuli anlo, non abang ako jangthu asapso. Om chak amatsi ako jangthu thai ponthu. Lalo, amo pen Ketong sulilo, Ketong sarmong di. Siksak, siksak oka. Ketong sarmong. Athema, ne chitene det, mane 9:30, 9:30 lo 9 dolo. 9 budi. Kali kali, lockdown hai. 9:30. Lockdown bang hai, curfew. Curfew something. Dada, curfew to 9 ne 9:30? 9:30. 9:30 no? Acha. 9:30 pu curfew do amatsi netum chitene det, amat padet chalo. Seta non abang ke apor teng hai. Non abang chat, chat, chat. Ke muthe Ketong sulilo pu alam. Acha, thank you da. Non abang jangthu thai tanglo, si dampo. Oh, lasi non abang ke Nagaon pen lelo yo. Pamo Nagaon along netum hadak Tasty Corner along pen damdet pen ako la jirpo room damthulang Nagaon. Hadak pen an cho-et si vangthulo. An cho-et pen non vanglo, non abangke Tumpreng nangparchot, Tumpreng atovar si do. Lasi non abangke dak pen hem damthupo pulo. Lasi pini vlog thihek tahai. Lasi lalo pini ke la-an chotlo.